Яҙғы каникулдар алдынан Сибай ҡалаһының урта махсус музыка колледжы уҡыусылары Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығына арналған концерт тәҡдим итте. Сараның төп маҡсаты уҡыусыларға совет һалдаттарының ҡаһарманлығын күрһәтеү, тыуған илгә һөйөү тәрбиәләү. Концерт программаһы ҡыллы, фортепиано, тынлы һәм һуҡма инструментар бүлегендә уҡыусы йәш музыканттарҙың сығышынан торҙо. Сәхнәлә үҙҙәрен ышаныслы һәм ҡыйыу тотҡан балалар ата-әсәйҙәре алдында бер аҙ ҡаушаһа ла һынатманылар. Был концертта мин сығырға ҡурҡтым, сөнки атайым, әсәйем, уҡытыусыларым алдында тороп сығыш яһарға ҡурҡтым. Был концертҡа беҙ ныҡ әҙерләндек, ҡурҡтык сығыш яғында. Сөнки әсәй, атай алдында сығыш яуырға ныҡ ҡурҡабыҙ. Беҙ бында өйрәндек йырларға, шиғыр һөйләргә и бейергә. Беҙ бейеүгә ныҡ оҙаҡ әҙерләндек. Ул бейеү арналған 75 йыллығына һуғыштың. Ҡалабыҙҙағы музыка колледжының филиалы 1994 йылдан алып эшләй. Унда ҡала балалары ғына түгел, төрлө райондарҙан да килеп музыкаль белем алыу мөмкинлеге бар. Әлегә тиклем колледж мәғариф өлкәһендә музыка йолаларын һаҡлаған алдынғы учреждение булып һанала. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Лилия Әҙелбаева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.